สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกับรายการ My World My Dream ครับ ชื่อผมนายสถินทองครับ อยากให้ผมแนะนำท่านผู้ชมทุกคนก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้ พจนานุกรมไทยพม่า Thai Myanmar Dictionary ครับ อันนี้ก็คือเขียนในประเทศพม่า พิมพ์ในกรุงย่างกุ้ง แล้วก็ตอนนี้จำหน่ายแล้วที่ย่างกุ้งกับกรุงเทพครับ ถ้าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยสนใจ ถ้าคนสนใจหนังสือเล่มนี้ ก็ติดต่อได้เลยในทางออนไลน์ครับ เราจำหน่ายแล้วที่กรุงเทพ แล้วก็ที่ย่างกุ้ง สองที่นะครับ หนังสือก็คือในหนังสือเนี่ยมีคำตั้งเป็นแสนนะครับ มีคำตั้งเป็นแสน แล้วก็เขียนสำเนียงเขียนด้วยภาษาอังกฤษ สมมุติว่าสำเนียงไทยเขียนด้วยภาษาอังกฤษ แล้วก็สำเนียงพม่าเขียนด้วยภาษาอังกฤษ ก็เลยทุกคนอ่านได้ ถ้าภาษาพม่าอ่านไม่ได้ก็สำเนียง ดูสำเนียงแล้วก็อ่านได้ ก็คือหนังสือค่อนข้างที่จะดี แล้วก็หน้าเนี่ยมีหน้า 720 หน้า แล้วก็มีคำตั้งเป็น 400,000 นะครับ มีคำตั้ง 400,000 พจนานุกรมไทยพม่าไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ในสองประเทศนะครับ นี่คือครั้งแรก ปรากฏครั้งแรกนะครับ ที่นี่หนังสือเล่มเนี่ยดีมาก ถ้าท่านผู้ชมทุกคนสนใจก็ติดต่อได้ในทางออนไลน์ และอยู่ในกรุงเทพก็มีคนจำหน่ายแล้ว ก็เลยให้กำลังใจได้นะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับ Hello အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ My World My Dream ကနေ ပြန်လည်ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီနေ့ 21 ရက် 10 လပိုင်း 2025 အင်္ဂါနေ့ပါ။ ကျွန်တော် ဒီနေ့မှာ အစီအစဉ်မစခင်လေးမှာ ဒီမှာ ဒီစာအုပ်လေးကို အနည်းငယ် မိတ်ဆက်ချင်တယ်။ ထိုင်းမြန်မာအဘိဓာန် พจนานุกรมไทยพม่า မြန်မာ ထိုင်းမြန်မာအဘိဓာန်ပါ။ ဒီစာအုပ်က စာမျက်နှာ 720 ရှိတယ်။ စာလုံးပေါင်းအနေနဲ့ စကားလုံး word အနေနဲ့ 4 သိန်းလောက်ရှိတယ်။ 4 သိန်း။ အရမ်းကောင်းတဲ့ အရမ်းပြည့်စုံတဲ့ စာအုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ သမိုင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနှစ်နိုင်ငံ ထိုင်းနဲ့မြန်မာနှစ်နိုင်ငံသမိုင်းမှာ ဒီစာအုပ်မျိုးက မထွက်သေးပါဘူး။ ဒါ ပထမဆုံးပါ။ ပထမဆုံးစာအုပ်ဖြစ်တယ်။ အကယ်၍များ မိတ်ဆွေများအနေနဲ့ စိတ်ဝင်စားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ်။ ဒီ online ကနေပဲ ဆက်သွယ်နိုင်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရန်ကုန်နဲ့ ဘန်ကောက်မြို့မှာ နှစ်နေရာမှာ ဖြန့်ချိထားပါတယ်။ ဘန်ကောက်မှာတော့ တအုပ်ကို ဘတ်ငွေ 1,000 နဲ့ ရောင်းပါတယ်။ တန်ပါတယ်။ တန်ပါတယ်။ ဘန်ကောက်ဈေးကွက်အနေနဲ့ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘန်ကောက် level မှာ ဒီလောက်ရှိတဲ့ စာအုပ်မျိုးဆိုလို့ရှိရင် 2,000 လောက်ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ပရိသတ်တွေအတွက် ကျွန်တော်တို့ အထူးလျှော့ဈေးအနေနဲ့ ကျွန်တော် ဘတ် 1,000 နဲ့ပဲ ရောင်းပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံတွင်းမှာလည်း ပြီးတော့မှ လာရောက်ပြီးတော့မှ အားပေးနိုင်ပါတယ်ဆိုတာလေးကို ကျွန်တော် ကြော်ငြာချင်ပါတယ်။ ဒီစာအုပ်ပြုစုဖို့က ကျွန်တော် နှစ်နဲ့ချီ 3 နှစ်လောက် အချိန်ပေးရပါတယ်။ အင်မတန်မှ ခက်ခဲတဲ့စာအုပ်ဖြစ်ပါတယ်။ ပြည့်လည်းပြည့်စုံပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံ၊ ထိုင်းနိုင်ငံ နှစ်နိုင်ငံစလုံးအတွက် အင်မတန်မှ ဂုဏ်ယူစရာကောင်းတဲ့ ထိုင်းမြန်မာအဘိဓာန်စာအုပ်ကြီးပါ။ အားလုံးကျေးဇူးတင်တယ်။ Okay. Cu si le, cawngya kan ṭheh zo i, thu le hla kan lut ding. Thu le hla kan lut ding. Tuni lam, ni 21, October thla, 2025, tlawngkai ni hnih tiang i kan theih theimi Kawlram sung thuthang tete pawl kan zoh ding i, cumi ṭheh ah, khinah, ramleng thuthang tla kan zoh ding. Tuni ah a poimawh, a hot zetmi thuthang cu Thlanglam ah cun a um lo ti sehla a sual lo ih, kanmah ih Kali Chin rawn kan ti pei cu Kali seh vel ah, a cozah ralkap pawl in Khampat lam ah siseh, khinah Hmandaw lam ah, thlanglam ah siseh, sak le thlang kan ti pei cu, thusit an vun tuah ih, cumi ah kan mipi pawl Khampat lam ihsin thokin khinah Phulmawi, Zasacu, Awngzua, Minhlah, Tuingo, le Panchawng, Zonuam, khi lam tiangin, Haikhawn lam tiangin ral an tlan cece ih, a hrek cu tu hi an tlung thei sal zo si hmang. Thusit tuahtu ralkap hi minung 1500 lai an si ih, a tlun ihsin drone a ra ih, drone a um fawn, cule hriamtum a um fawn, cule vanzam a um fawn, a tangin lei ralkap an ra tikah a ti ngaihnak a um ta lo. Tlan si ko, tlan lo bak cu ti ngaihnak a um ta lo cu si. Ih kan mipi pawl an zonzai zet timi kha tufang thuthang ahcun a hot bik ah a cang. Ih, Pathian zaangfahnak in le zumtu pawl ih thlacamnak in ruangah mithi le thi le hliam ti vek cu thei ding cu a um hrih lo a bang, a um tla cu an um men ding nain zianghman thuthang ah a lang hrih lo ih, cule a do awknak, kah awknak ngaingai kha um lo ih, khati khan ralkap pawl an thlen hlanah mipi ralkap lam kan ti ding maw, pawl tla kha anmah an thiar filim aw ih, khati khan an kian aw ih, cutin do awknak a um lo ruangah ralkap pawl khal cun, nasa tein an tuah lem lo kan ti pei, khua tla meisa an ur lem lo, khati khan a ṭulmi tete, inn hnih khat te an urmi cu um hmang. Cutin kha operation kha an ṭheh thei ih, ṭih a nung zet nain Pathian in umpi ruangah, kan him kan ti pei. Cucu Kali seh vel ih umdan a si. Ih himi thu ah Pu Thawng keimah hin kan Kali seh vel ih um Sagaing Taing ih Chin pawl hrangah tu ah zianghman tuahsak theimi cu ka nei hrih lo nain a thu talin nan thlavang cu ka hauh duh a si. Ziangkhal lo le tu ih a tlan rerotu harsatnak a tuar khuanu khuapa mipi pawl nan nunnak, nan inn le lo kha Pathian in humhim hai hram seh timi kha a duhsaknak ka lo hlan si. Nan thlavang ka lo hauh. A takin zianghman tuahsak theimi zianghman ka nei hrih lo. Hmailam ahcun nanmah ih thapeknak khalin tuahsak theimi cu ka nei leh ding ti cu keimah ahcun zumnak ka nei ih, amah lawngte tu cop le cil ahcun zianghman lo tuahsak theimi ka nei lo ih, a thu lawngin nan thlavang ka lo hauh cu a si. Ih himi thu, himi boruak hi zoh tikah Kali seh vel kan khuapi kan ti pei cu, Laimi pawl ih khuapi, kan pulsum leilawnnak, ziangkim kan belawknak khuapi Kali le a seh vel ah hin Laimi pawl khua hi a him nawn lo zet ih, tu ah kan zoh si le Tlangzawl, Vaphai, Vutbuak, Pingkhungci, Pidawta a hrek, Tayakung a hrek, khinah Nanchawng ti pawl kha a kang ṭheh zo. Cule hi lamah, a dung lamah Ngapioro ti vek pawl kha a kangmi kha a rak um zo. Hiti kan hmuh theimi ahcun Khaisak Tazin tluan Tlangzawl ihsin Vaphai, Vutbuak, Pingkhungci le Pidawta a hrek ti pawl cu hitin zin tluan ah kan hmu thei, a sak le thlang ta kha kan hmu thei lo. Cun cumi lawng si loin khinah Kalemyo thlanglam kan ti pei, Cia Inn ti bang pawl, cule Tayakung ti bang pawl, Thauhcian ti bang pawl, khinah Natchawng, Natmyawng, Chawngkhuah, Tanphu, Angteng lam tiangin khua a kangmi kha a um. Cu pawl kha hmailam ah ziangtin kan tuah pei? Himi khua a kang ih khua a ral zomi pawl kha hitin kan tanta ding maw, kan tundin sal ding timi cu a khuanu khuapa pawl in tusun tuni ahcun thu cu nan ruah a ṭul si tiin ka ruat. Tuah Chin ram lam kan zoh a si le Thantlang khua kha a rop reprep, cule Falam a rop reprep, cule khinah Mindat lam Matupi, Kanpetlet, Paletwa ti pawl kha a khua kha a rop vek nain anih cu a khua khi milai hi maltete an rak um lai. A zia rak um. Tuah milai um lo rorinak khua cu Thantlang le Falam ti pawl hi si. Falam tla hi kan ruah vekin minung tampi an thleng sal zo ti vek kha thu a um nain a ngaingai cun zohman an lut hrih lo ti si. Minung maltakte 45 fang kha rak um i, a cumi 45 cun khua hi tiapi cu ziangtin an kil thei ding. Khua cu hrampi a kho thlang pante ti. Inn laklawh pawl hrampi a kho zo i, kan biakinn pawl, kan ziangziang pawl kha hrampi hram lakah a cang zo pante. Cu si hi, hi pawl hi hitinpi maw kan neih ta ding, hitinpi maw kan ret ding. Cun mitu ka relmi Kawlrawn ih tlangzawl ihsin a thok i, Vaphai, Vutbuak, Pinghungci ti pawl kha, kha pawl kha a rauh bik an si. A khua in lungua a um nawn lo. A cemfaimi si kha kha. Khuapi taktak an si cu maw? Kanmah Chinmi, Zomi, Falam mi kha seh, kan Chinmi pawl ih khuatum taktak an si cu. Hi lamah Cekan tiva tla kha khua kha tampi a zat rep lai hlo. Cule Saro tiva tla um ding khinah Cicai lam tiva kha si. Hi pawl hi zo nih ṭuanvo lakin an din sal pei timi hi nan ruat dah maw? Ruah cu a cu ve thlang lo maw? Asilole khatin um men seh, seh, khuadop cu a hnaihnok meimei zianghman kan tun din nawn lo ding, khatin kan khua cu kan tan men ding. Tahan lamah kan um men pei, Kalemyo ah kan um men pei kan ti ahcun thuhran a si. Khati kan ti lo cengmang ahcun himi tun din sal theinak ding lamzin cu kan hawl cu a ṭul ko. Himi lamzin hawl theinak dingah ralkap acozah kha kan do neh ding i Kalemyo ah ṭazin 10 lai a um i tuah ṭazin 10 lai an ret i cumi ṭazin 10 kha fai felek in kan nor pei i cumi hnuah kanmah in saduhthah kan duh dan vek ten kanmah in kan tuah ding kan ti ngam pei maw? Cumi kha practical ah a cang thei kem? Nanmah nan thei ko cu. Cu si tikah practical ih cang thei lomi kha kan ruat i, kan suangtuahnak ram ah, kan suangtuahnak khuavel ah kan nuam aw rero maw ti cu ka thei lo i, tuah a kum tel in a rei thlang i lo tla thlo thei nawn lo, an lo ra lam pawl tla cu hram lakah a cang ṭheh. Khualan ah fangcang tam zetzet suaknak mi pe ni cia a phunphun suaknak khua pawl kha, Chin khua pawl kha hlo ṭheh si. Kawl khua hi an hlo lo. Cumi kha Chin pawl hi kan fim cu a cu in ka thei. Curuangah himi a hlomi khua pawl hi zo nih a tun din ding, zo in ṭuanvo lakin thu le hla a nor ding. A nor theitu cu zo an si ding. Ziangvek milai in himi lamzin hi nor sehla a hlawhtling thei ding timi kha kan ruah tlang cio cu a ṭul in ka thei. A keimah tak hi cun tu hrih ahcun tuahsak thei cu ka duh nasa i, amah lawngte a tikcu a kim hrih lo maw kan ti ding maw? Nanmai thapeknak ahcun nikhat ni ahcun ka tuah thei leh tla cu a si men ding. Curuangah hi kan khua pawl hi hitipin kan tanta ding maw, kan tuah ṭha sal pei maw timi kha tuah mipi in rak ruat thlang sehla a mawi zet thlang tin ka ruat in. Ziangtile, Zuiko puai kha tuah ding a si. Kalemyo ne a tla tuah ding a si. Cutikah Zuiko puai ihsin a ra kai dingmi MP pawl paltlang in tlun lamah, hlutdaw lamah thu ron thlen in cutin tuah sehla himi khua pawl hi a nungdam sal thei ding tiah cun keimah cun ka ruat i, cumi lo zin dang hi cu ka hmu tuk lo, a um lo tluk in ka thei. Curuangah mitu ka ti vekin ralkap thacahnak in Kalemyo ih ralkap an zaten fai felek pakhat hman um nawn loin kan do thei a si ahcun thuhran a si kei. Cumi do thei ding cu tu ah kanmah le mah hman kan kap aw rero, kanmah le mah hman kan rem aw lo i, cerek mu 20, 30 lawng pai in ziangtin si khami cu kan do thei ding. Cerek mu 20 tivek pai in ziangtin ral kan neh thei ding. Ramleng in bawmtu an um nawn lo. Kan kiangnai India, Taluk, Thailand, US tiangin tu ah Kawl ralkap acozah lamah an kop ṭheh zo tikah kan hmakhua, kan dothlennak hlawhtling ding timi i kan suangtuahnak, kan sunmang pawl kha a tak ram ahcun a pit zo si. Khami kha mipi in kan thei ding a poimawh i, himi kan Chin rawn i ummi Chin khua le ti pawl hi ziangtin kan tundin sal pei timi kha a ruahtlang cu a cu in ka thei. Cun Siam Karen Kaya, Yakhain pawl hi malte zoh sehla, tufang a hot bik kha cu Karen ram ih Myawaddy thlang ih Lekeko khua kha si. Lekeko a kiang nai ah khan KK Park timi a um ih, KK Park khua a um ih, cumi kha tu hi mizan lamah khan acozah ralkap pawl in an la fai, an luhcilh ih khatawk ih KNU le a ho pawl, PDF pawl kha khinah Thailand an tlan. An tlan hlo. KK Park kha tu acozah control kut tangah a um. Cucu hmun dang kha cu rel ciamco kha a si nain himi KK Park hi KNU pawl ih control mi ram a si. Cule a sungah khan online scammer pawl ih investment tuahnak tum zetzet kha rak si. Mizan ih an lakmi, acozah ih an lakmi, an siarmi ah taih inn sak ṭheh zomi, 80, 10, 20 tivek an sak ṭheh zomi pawl kha le sak rero laimi kha an siar tikah a mal lo. Lung 50 lai um. Khuate hram palak ah takeh a sinmi taih inn ṭhaṭha an rak sak. Cule mizan ih himi KK Park an lak tikah khan a luk tama an ti anmah cun khatawk ih inn saktu kan ti pei cu payan tama pawl kha minung 2000 lai kha tuah ralkap kut ah an um. An kai kan ti pei cu anih cu hnaṭuantu an si, meithal keng lo an si tikah an kai kan ti phawt ding ih amah lawngte khatawk ah meithal kengmi tla kha luk tama vekin um tla an um men thei. Cucu thuhran ah va ret seh. An kai cuticun acozah in tu hi an thu an cit rero kan ti pei cule a sung ih thil an tuahmi pawl kha tu hi thianfai rero a si. Himi hin leitlun huap online scammer mi bumnak tuahnak hmunpi kha a rak si ih, cucu mizan ah Kawlram ih acozah ih thupuangtu tla khan thu a puang zo ih, himi kha KNU in amai thu thu in ramleng company pawl kha a san ih, thlakhat ah bat paisa in eka khat ah ting 2 tivek maw, ting 5 tivek maw, khatin kha a san ih, cule kum khat ah ziangzat, cule kum hrek ah leilung man kha sin zel tivek, cule cutawk ih hnaṭuannak pawl kha amah KNU khan security a laksak ih, cumi security man ah thlakhat bat paisa in ziangzat, ting ziat ti kha si. Kha kha a ti sikin mizan ih thupuangtu khan a sim zo ih nan hmu ko ding. Cucu tufang ih a lar bikmi si. Ka zoh rero ih tuiṭum KNU pawl hi a hlan KNU vek an si lo ih an hlonak bik ding ka ruat. Khi ziang kan ti pei. Nainganzi stand an nei lo. Policy hngetkhoh an nei lo. Paisa hawl vek lulu sumdawnnak an va feh, an va sumdawnnak an kop ih khati khan an va tuah tikah hitawk lamah, CG lamah khan an tha mal vivo. An hotu pawl ih an policy kha Karen mipi zalennak ngah ding timi lam kha a hlo vivo ih sumdawnnak kha an vun luhcilh ih khati khan ramleng ihsin a dik ah cu Tuluk pan deuh maw, Tuluk online sumhawlnak, mibumnak tuahtu pawl khan Cambodia tivek, Laos tivek lam ihsin an remcang lo vivo tikah hitawk ah Karen ram ah khan an rak lut ih cuticun KNU pawl ih ram ah khan nasa tein an rak tuahmi si. Cule a sak ih Suikuku, tui DKBA kan ti pei cu Bumu Sawchit tui khua tla kha cu thotho si. Cuvek khin sumdawnnak in an vun feh tikah an nainganzi an hnit tarah kan ti pei cu an pupa pawl ih an thok tami, Soba Uci pawl ih an thok tami Karen zalennak timi kha a hlo vivo. Cule an hotu pawl tla khi an lung a rual lo. Tuah hi lamah an hotu hlun Phaṭhi, Muṭu, Siphu pawl a um ih, cule khi lamah tu ah an let si ih a hotu ahcun, Pharu Saw Kuai Ṭhu Win tivek pawl kha si, Saw Tawni tivek, Tabo tivek, Jawni tivek pawl kha si. Kha si anmah lamah kha an rem aw lo. An rem aw lo ih thukhat an rel thei lo. Cuticun a hlan ih ral do thiam zet kan ti maw? KNU pawl ih ral do thiam tak an si cu. Kan ti rero mi kha tu ahcun tlan lo. Thailand ah an tlan. Thailand ah dual citizenship, ram hnih citizenship nei lawnglawng an si tikah tu an hotu pawl hi Chiang Mai hrawngah inn ṭhaṭha an nei khatin an um men ko. Cu si ih nitin tein Thailand ram ah Kawlram mino pawl a zatel, a zatel in hramlak ah an kai an timi pawl kha khaitawk ih KNU pawl hnen ih a rak ummi PDF pawl an si. Khami kha a remcang lo, a sinpi nawn lo tikah an meithal an hlon ih Thai ah an lut ih khati khan Thai palik in kai dingin an tuah aw hrim si ko. An kai ding, cutikah kannih cu hi tiah maw in a luktamang kan si ti zawng in an ti, cuticun Kawlram ah a cozah hnenah maw an kuat kir ih khati khan zianghman pithmuh nei lo vek ah an rak cang ṭheh. Khati khan an rak tuahmi si. Nitin kan hmuhmi mino ṭha ṭha, kum 20, kum 30 hlir, minung 100, 150, 200 tivek hramlak ih an kaihmi pawl kha a zaten PDF pawl an si. Kha kha si ih kan tawlhanzi kan ti reromi, dothlennak kan ti reromi cu kaa kip ah khi a zuzi, a zuzi ṭheh thlang ti kha a fiang. Amah EO pawl cu tlangpar mi hriamkai pawl kha cu an tang ding khati khan an tang ding, tha nei lem lo khati an tang ding, kumkhua an tang ding. Sumdawnnak ci kha an tuah ding ih, a cozah thawn remnak an tuah ding ih, lemah vek mah an ṭhu sal ding. Asinain 21 ihsin a thokmi dothlennak ih mino pawl tha rak pek rerotu, tha rak suah ih nunnak rak thap rerotu mino pawl ih an sunmang kha cu a tuiral zo, a zupral zo ti sila a sual lo si. Cu si ruangah mino pawl thu kha nan ruat pei, nan ruat thei ko, thu ziangmi a ṭha bik ding timi kha nan ruat thei ko ding. Cucu thu ṭha te nan ruat pei, hmailam ah a rei hlanah ziang kan tuah ding, ziang tin um sehla ti cu thu nan ruat thei ko ding timi kha Shan ram, Karen lam, cun Kaya ram hmuahhmuah kha cu a cozah in a lak thluh zo ah cang pante ti khua pawl kha, amah tu Maui tivek pawl, Zuai tivek pawl tla cu, Zuai tla cu Bangkok ah thleng zo, Bangkok ah motor a lei rero zo, vak rero zo si. Tivek pawl kha si. Maui tivek pawl tla Chiang Mai ah a rak um rero men. Khati khan si thlang. Cule hinah lamah Zakhaing lam cu an do rero lai, an do rero lai kan ti. A cozah kha man hrih lo pante ti. A cozah kha lo lo seh kha. Hi lamah Shan ram lam kha rak thupi tuk tikah tu cu Nochu, Kyaukme, Tibaw, Lashu kha a pop zo lamzin kha a pop zo ih Mandalay ihsin tu kha Lashu kha motor duhtawk an tlan zo. Kha si tikah khan khami lam kha poimawh ih tu ah ziang an lak ding ti le cu khinah Mukuk, Mumik ti pawl a um ding, a sak ah Tingni, Kutkhaing ti pawl a um ding ih kha pawl kha an la vivo lai ding, a cozah in a cawn lo ding. Kha kha si ih kan dothlennak le kan himi ziang kan ti pei, hrilawknak thawn a pehpar in ram kha lak thei patawp, a tam thei bik lak ding kha an tumtah ciami a si ruangah khavek hrawng kha kan si, kan dinhmun tak cu maw? Kan dinhmun tak cu si ih Kalaymyo khal cu thotho kan si. Kalaymyo peng ih kan mipi dothlengtu pawl ih hmunkhuarnak pawl kha tuah cozah an nor rero ih minung ralkap 1500 lai an run rat taktak cu zianghman kan dam, kan dal thei lo. Kan tlan si ko, kha kha si kan dinhmun kha. Curuangah khatin feh vivo ding a si. Cun Zakhaing kha an do rero ih asinain tawkfang ah hi lam nisuahnak lam an ṭheh cun Zakhaing kha an run nor ding ih cutin Chin ram ah tu khal kha Kumai ihsin motor tam zet kha, ralkap motor tam zet kha Laitlang ah a so zo ti kha an rel ih mizan lam ah khan khui tiang an so ih khuinah bu an khuar ih ziangtin nuam tete in an feh tum si ko ding cu anmah cu khati khan a si thlang tikah khan kan dothlennak ih no sung update pante maw, khami kha tu sun tu ni kan theih theimi update cu cumi cu a si. Curuangah Shan, Karen, Kaya, Zakhaing, Chin kha pawl kha tu fang ah cun khavek dinhmun si kan si timi kha rel ta sehla. Cun ramleng ah kan lut pei, ramleng ah cun tu fang ih thuthang lar bik cu ziang si ti le cu ni 15 si lo, tu ni 25 ihsin ni 28 tiang si ta maw? ASEAN Summit, ASEAN Plus, khimi ASEAN Plus Summit kan ti. ASEAN ram 11 tu cu CDMO kha a lut ding ruangah ram 11 an si ding ih cumi tlunah US a tel ding, khinah Europe lam an tel ding, cule Japan a tel ding, Korea an tel ding. Kha kha Malaysia ram, Kuala Lumpur ah khan summit tonawknak kha a um ding. Cumi ah khan US President Pu Trump a tel ding ti kha an confirm zo ih, Kawlram ih Yayi Tamra Pu Awngte khal an ko. Tucun tazavuan rori an ko thlang a tel ding. Cu si khitawkah Pu Aung te le Pu Trump cu hmaiton in an tong aw ding ih thu tla an rak rel tlang ding ti kha mi khimi journalist lam pawl ih an zumdan cu si. Cu si khami kha tu ahcun a hot bikmi thuthang ah a cang pante ti. Cucu dothlennak a tuah rerotu lam NUG lam cun an thinna tuk lawm ra, an thik tuk an ti pei cu, an thik tuk e, te kui. A tuar i an tuar thei lo, thu a phunphun an suai. Kan kuatnak thu a phunphun e, Zima Aung pawl an au rero nan ngah cawng lo, an i au rero pawl kha min an ngai nawn lo cu. An tuah zomi cu tuah zo si ko. Cule tuṭum hi malte thusannak cu City Maw kha ASEAN ram ah khan phuaivuan membership kha a lut ding kha si. Khami le membership lut ding kha a siauhnak kha reipi zo nan a dang ram kua khan an lekkhan ih Kawlram kha a lekkhan lo cu. Kawlram in a kan kuat cu. Ziangahtile Kawlram ih dothlentu pawl kha amah Timor ram ah khan hmun le ram vek a pek ih khati khan a cozah kha a soisel ciamco ih Kawl cozah. Khatikah kha Kawl cozah khan East Timor kha ASEAN member a lut ding kha kei ka duh lo. A van ti cun a dang ram kua khal zianghman an ti thei lo. Khati khan tu tiang a lut thei lo. Sinan kan dung thla hnih hrawng khan East Timor ihsin palai kha, a sinmit palai kan ti pei cu. Rangoon ah Naypyidaw an ra ih Pu Aung te hmai khan a va sih khu sal pante ti. A kehram ah khan an va kun sal ih ziang kha lo le. Cumi na kan kuatnak kha in rak delete sak awla ziang kha lo le ti. Cule Pu Aung te khal cun ti pante ti. ASEAN cun, ASEAN Charter timi a um ih, thlun dingmi dan a um ih, cumi dan ah cun ram khat in ram khat thu ah khan hrawlawk lo ding timi kha a um. Cumi kha na thlun thei pei maw? Na thlun thei ding a si cun poi lo ve. Tu ah Kawlram thu ah na hrawlawk ciamco ih, kha kha ASEAN dan si lo cu. ASEAN upadi, ASEAN bylaw a si lo. Curuangah ASEAN bylaw kha na thlun thei ding maw? Na thlun thei ding a si ahcun a poi lo, ka lo ṭhokhan te ko, tiah an va ti pante. Cutikah City Maw pawl kha an lungawi tuk lawmai mi, Pu Aung te kha an va ka rawh ciamco ih kha tiah an va sih khu ciamco mi kha si. Tu ahcun Kawlram khal cun thei lo vekin a um san thang ding pante te kha ti khan a va ṭhokhan ciamco lo hmanah a kan kuat nawn lo ding pante. A kan kuattu um nawn lo cu ziang kha lo le an pom ding kha si ko. Cu si himi ASEAN Summit hi a poimawh ngaingai. Kannih in dothlennak maw, ziangziang si maw, politic maw kan zoh tikah kan ram sung vial kha kan zoh ih, ram sung ih, kan ram sung vial lawng hman si lo, Falam peng a si le Falam peng lawng ah tla kan buaipi ih, Falam peng cu kanmah kan uk ding, Falam peng ah zo hman cuti vek nan um lo ding ti vek hrawnghrang ah khan kan buai himi tilite sungah kan buai. Politic timi cu a rak kau tukmi si. Cuti kan um lai ah khan Kawl ralkap hotu cun leitlun khuazakip ah diplomacy timi tantamanzi ah khan a thok ah leitlun ram tam zet in Kawlram kha ana an ṭhing kha an duh lo ih an va kan kuat ciamco. Sipuai an kharsak. Ram sung ihsin company tam tak an tlan. Vanzam ih thun dingmi datsi hman an pek duh lo ti vek kha si. Khati khan ka kip ihsin economic sanction kha an tuah. Cumi kha pakhat hnu pakhat kha a phelh, a phelh ih leitlun ram zakip ah a feh ih rualpi a hawl. Amah recognize-tu ding, amah dinpitu ding milai a hawl, a hawl ih Russia ti vek, Belarus ti vek, Taluk ti vek pawl kha a rak hmu ngah, cule India ti vek pawl kha. Kha kha a mai lamah khan ṭang dingin a rak sawm thei. Kha kha takeh diplomatic strategy a si. Khami kha nuam teten, nuam teten a tuah ih, khami a tuah sungah kannih cu khua kan lak e, cu e, kha e kan ti, kan ti ciamco ih, anih cu khua kan lak khalah Kawlram sung ihsin independent an puang ih an tlansuak lo nunu cu nikhat ah kan ra lehsal ding tiah khan khua hrekkhat kha ralkap pawl kha a withdraw tel ih khati khan a um men. Cumi sungah ramleng leitlun ih thokhan hmuh kan ti pei cu leitlun ih amah lam an ṭan dingmi lam kha napin an run tuah. American khalah lobby an vun tuah ih Tamra Ingdaw tiangah Kawlram lobby pawl an lut thei. Cutin US rori in Tui kan tuah dingmi election kha nan hnaihnok lo pei tiah US tan zung rori ah thu a suah. Kawlram lawng cu si lo, leitlun huap pante. Nan umnak ram ih zuikopui kha tanzung tawan khan tan a mat pawl zianghman nan hnaihnok lo ding ih, nan hnaihnok lo lawng si loin a ngah ih a dingtu an MP pawl, an president pawl kha congratulation an pek ding ti kha si. Cuti zawng khan a feh ih, Kawlram saklam ih a ummi rare earth kan timi misia tatu tla kha US in a duh ve. Ti vek hrawng ah khan tantamanzi ground ah khan play game kan ti maw? A von lek taktak tikah tu ah NUG lam kha zianghman an cang thei nawn lo. Amah himi Kawlram a cozah sawn hin a neh reprep thli lawng an si tu NUG lam cu. Cumi ruangah tu ṭum ih summit, ASEAN summit la hin Kawlram hotu hin kei in telh ve uh tiah a va sih khui a va dilmi a si lo. Amah ASEAN tufang ukatha cu Malaysia si. A Malaysia rori pawl, Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး a ra ih kan dungah a ra sawmmi si. Kawlram hotu kha a ra sawm sawnmi si. Khakha ziang si tile tantamanzi ah khan a neh tinak si. Cumi kha kannih kan thei ban lo ih, kannih cu kan khua kan ram ah maltakte nehnak kan comi ah kha kan lungawi men ih, asinain cumi a vun neh hnu ahcun tuah a dang cu zoh hlah uhla, Karen ram, Kaya ram, Shan ram ih khua pawl pakhat hnu pakhat lak rero men si. Tuni himi khua ka lak ding a timi cu a lak men si. Lak thei lomi pakhat hman thei lo. Cun tu ah kanmah Laimi tla kan cak tuk e, kan thawng tuk e, kan ti kan au rero ih ka li seh ve lo. Ke tu ah zo minung 1500 hrawng maw sak le thlang ah an vun feh cun kan tlan men si, phivil kan tlan men si, kan do ngam awl lo. Khakha amah tantamanzi ah khan a cak vivo ih leitlun ram pawl in in thokhan zo ti a theih tikah kha cun ram sungah cun duhtawk in a va nuai thei thlang pate. Nuai ti tikah a liuan uh, rak lut sal uh, nan hriam thla uh. Cuti nan tuah a si ahcun ngaidam nan si ding. Asinain nan do peh vivo a si ahcun kan lo do ve ding ti kha si thlang cu, lamzin pahnih lawng um cu tu cu. Do peh ding maw, a liuan ding khami lawng si. A liuan ahcun nung ding, dam ding, a hlan vek nu le pa kiangah um sal ih sipuai tla tlawng peh duh tlan tlawng an peh ding, sipuai ṭuan duh tlan ṭuan ding. Cuti lo ih kan do peh ding ti ahcun an ra ding, an ra ding, an ra rero ding kha ti khan a cem tiang an do ding kha si. Thlakhat ah minung 5000, 5000 ralkap an lak ih tu hi 90000 lai an kim men thlang cu, tingkhat zik lai an kim men thlang cu. Cu kha si, tu an la rero lai ding, ziangti ti an la ding ti kan thei lo cu. Kha si tikah khan kan dinhmun cu cuvek dinhmun kan si. Tu ṭum ah khan ASEAN Summit ah khan Kawlram hotupa kha a tel thlang ding tikah ram cu tampi a dang thlang ding pate ti. Ramdang pawl khal in kan election kha an pompi ih, cule kan election ah zoh dingin observer pawl tla kha kan thlah ding an ti, tampi an ra ding, a minung a thawng tel an ra ding. Cumi pawl hmaiah vote kha kan thla ding. A nehtu, a tlingtu, a cozah an ṭuan ding, khati khan ram kha ong sal ding an si. 2010 lam vek thotho ding pante ti ong sal ding ih, piupin piau le hmu kha tampi tuah ding. Tu cu khua, 2015, 10 lai vek a si lo ding. Phun dang zetin an tuah ding. Cuvek pawl kha si kan hmakhua kha. Curuangah kannih Chinmi, Laimi pawl tla ziangmi ha tuah sehla a ṭha timi kha thu rak ruat thlang cio uh sila timi kha ruahnak lo pe phah in. Ka lungawi, Maiwa Mairim kha channel kha than pek hrih uhla, subscriber, like and share in tuahsak hrih uh. Ka li seh vel ih harsat a tuar pawl, zianghman ka lo bawm thei hrih lo. Asinain duhsaknak le duhdawtnak thawn nan thlavang ka lo hauh a si timi kha lo sim phah in lungawi, Pu Thawng ka si.